Batota kukatanga. Ni mie wa moya katangesa mweye. Paske bukatange ni mukichwa. Zakari Babaswe. Muse ye yuko kumukongo na ya nechika hii victoire ya Félix Antoine Tshisekedi. Mwache unyangu. Tuko bantu ba moya. Vote kupita, inapita vile ripita. Mushifuate vya kufuata. Sasa ni kuweka pamoja. Napa tuiunge juu hii nchi yetu iende kumbele. Kwa lakini ya Tshisekedi mwenye aliwina tu na kuwina tu vya serieux. Juu kama yuko vile kama isa iko mamvita kwa mambo ya mingi. Mara ya kwanza tunafanya vote, mara ya tatu ndio kusema kui mara ya tatu hii. Ni mara ya kwanza tunapata maeleksio moja inaisha pia hakuna bukomvi. Njoo vile tutabakia sasa tunapasha kutumika. Tutangara mambo yote kumkongo hapa sasa. Tunaendelea sana kazi juu ya kwenda kumbele. Mzee yeye huyu shimura kwa kumwangalia paka lisezi. Shibonze kwa hata mwangalia mwa katange ba kweli. Mimi nilikuwa mnamukia juu kumwambia sema hii victoire inaendelesha kazi ile ya Ranzaka ya ukombanisha sema njame trahi le Congo ya ukombanisha ba Rwanda na Kagame vile wanaanza kutu baratafuta sasa juu baanze kuiba bintu ya mwetu. Mimi nampikia asante sana. Mungu amibariki. Katanga ni ya shebote. Kongo ni ya shebote. Mungu amibariki.